Pigbisita ta po sa opisina niya si Engineer Joel Martin. Sibot-sibot po ning maray pero pinaunrahan po kita ning dikit na minuto. Siya po kaya niya nang in charge kang pagmantener kang kalinigan kang naga. Inaram ta po nag-transition kita from Balatas sa dam site to To sanitary landfill. sanitary landfill duman sa San Isidro. Nahilimi po dyan, engineer sa baba, na ang sa indong vision, ano? Na Vision. mission and vision na mapalinig ang naga. Paano nindo ni ginigibo, Engineer Martin? Iyo po, inibaga konsyal ko yan eh. Garo baga, minanata si ugali. Si ugali kang taganaga na malinig siya. Si ugali po kang taganaga na maasikaso siya. As in, si ugali po kang taganaga na pigihiling niya po si mga saradit na detalye. Aron po kita kaya. Diyan kita na training kasi sa tong na secretary. Iyon na po ni ang ginigibot sa halos aral daw pirang taon na yaon po ang Solid Waste Management Office. Sa matter fact, engineer, dako na po ang kaugmahan kan mga tanganaga. Bako lang sa mga tanganaga na year after year, fiesta after fiesta, malinig tulos ang syudad, malinig tulos ang syudad. Siguro man malinaw ang sa imong marching orders sa talagang siguro na ang kaliligan kon syudad lalo na pag penyapran sa fiesta. Iyo po, kadakol nga ni nagtutuyaw, minsan may kantsaw. Halos nga kasumpay na nga kan si parada si mga parasigid mo. Pero po pigihiling ta kaya na Kasumpay na kang prosesyon si mga parasigid. Opo, gabos pong okasyon, prosesyon, parada. Yaon po kita. Dawa po itong sa Plovial, sa Salog. Naglilinig po kita right after kan silang bang okasyon. Ini po kaya pagpapahiling. Kasi yun ang sabi ta, si ugali po ini kan taganaga, na pigihiling ta po na talagang mabini si kita. Pigsisiguro ta po si gabos na detalye na kaipuhan po malinig kita. Right after every occasion po sa Naga, lalong-lalo na po sa mga street activities, yaon po kita kaya. Kato engineer, yaon pa kita sa lumang basurahan dyan sa Balatas. Pero si ang average yung daily na tuniladang basura piglalautan dyan kanto. Nagpunbo kami 48 tons pa sana. Okay. Mga panahon po ni Secretary Jess. Halos taon-taon po naglalangkaw. Gusto pong sabihin kaya. Naglalangkaw man po si tao sa Naga, nagdadakula po si populasyon. Naglalangkaw po si negosyo sa Naga. Kaya po, siyempre, pag ika si sentro kang komersyo sa intirong Bicol, siyempre po, dadayuhon ka na kang mga tao, nagdadakul ang negosyo, nagdadakul man po si konsumo. Kaya po, yan sinangyayari. Paghali po sa 48 tons per day, ngunyan po 93 tons per day na kita. Dakulaan pong maray na diferensya. As in po, pigihiling mi pa iniyo, katapos ng kaning pandemic, konsyal, sigurado po, medyo malangkaw na naman ang kuyanta, ang negosyo, kaya po siyempre, madagdag na naman ang satong basura. Okay. Engineer, kang sinarata si Balatas Dam Site, naglipat kita duman sa sanitary landfill. Aram kong dakol na mga taga-naga, even sa bakong mga taga-naga, naghahapot, ano ang yaon duman sa dam site? Pwede mo kaming i-walk through kato, ipaliwanag mo saro-saro si characteristics kang si SLF na duman sa San Isidro tabi nila. Ipo, inutunta po konsyal sa Balatas Dam Site. Okay. Halos 60 years na po na ginagamit iyan. Mayo pa po ako sa sityo, ginagamit na yan. Siguro nga ni, kaedad ko. Pag sinabing Balatas, ang nalaog sa isip ng tao, basura eh. Si basura, saka po si parong. Parang, Kaya po halos nahaman si Gabos na Espersota. Dahil kita nagsuko na ayuson ang sa tuya pong Balatas Dam Site. Pero eventually po na nangyari kang August 14 kan 2019 na nagpuuna po si sa tuyang sanitary landfill. Dakulang unra, dakula pong kaugman sa partimi na kami na sinag-ooperate kan si Saro sa pinakamaray na sanitary landfill po sa intirong Bicol. Pero sa kataid po kay ni, si pag-iisip mi man, mapakaray pa si paghahakot kang basura, si serbisyo, si inaasahan po sa tuya kang mga tao. Kaya po pag-iisip ta na bako lang na mapadagos ta si 93 tons per day, hindi pag-iisip ta po na pwedeng babaan naman baga si consumption. Sa panahon na nagdadakol po si na-generate na basura, dapat po nagbababa naman ang basurang nilalagda sa landfill. Ano po si giniribo ta konsihal?
Iyan po si waste diversion technology na inaapunta. Si mga moderno na po ini. Na imbis pong dadarahong gabos sa landfill, si iba po napapakinabangan na kasatuyang mga tugang sa IWS. IWS meaning Informal waste sector po siya. Siya po si mga katarabang ta na mga day man kita nagsisildo, kundi sinda po si katabang ta. Ang pakinabang po ninda kung anon si gabos na mga recyclable. Pwede pa pong mapakinabangan na item sa basura. Dakol pong nag-aasa dyan. Nasa 250 na pamilya ang yaon po dyan. yung po ni engineer itong mga IWS yun is mga yaon sa mga establishments, itong mga pigluluwas ng basura, yun naman yung sinagsasegregate. Then, duman po, mga tugang sa kuyan, sa sanitary landfill, sa San Isidro, duman yung portion, itong mga plastics na nakasuway. Yeah po. Ano pa tabi, Engineer Martin, ang component kaning, kainturing component kaning landfill ta sa San Isidro? Iya po, nakalagyan duman sa satuyang ECC, dapat po yaon si sanitary landfill at na 2.8 hectares po ito. Dapat po yaon si access road. Nakamana po si access road sa panginginot po sa tuliyang alkalde, si Mayor Nelson Legacion. Kansarong simana lang yan. Dapat po yaon si MRF, si Materials Recovery Facility, na iyon ang unyan ang pigpupunan ta. Tapos po dapat, ang sunod kay niyo, konsyal, si Wastewater Treatment Facility, dapat po yaon si Healthcare Waste Facility, iyon po si pasilidad na nagpapakaray, as in, nagpo-proseso man kasi basurang mga hali sa ospital, hali sa mortuary, hali po sa mga klinik. Hindi pong sinasabi tang wastewater facility, iyon po ini si nagpapakaray, nagpo-process po kan si Lishay sa laog po kan landfill. Pero po pag may basura tapos nag-uran, ang napoproduce po kaya si tagok ang basura, ito pong Lishay. O ito man po, pigpo-proseso man po ito. Tangani po na pag-abot po kaya duman sa Yabu River, malinig na siya, acceptable. Iyan po si mga proseso. Dapat po igwaning kiluhan ang apunta po kaya weighing bridge. Dapat po igwaning opisina. Dapat po igwaning motor pool. May mga heavy equipment po itang gamit, may mga dump trucks po kita. Ang gabos pong prosesong ini, pigsararo ini, na ang apod, modern sanitary landfill. Igwana po ang naga. Okay. So may mga portions lang pong arayusan pa Nahiling ko, Engineer Duman, kang nagbisita kita, may mga portions na naraot kang bagyo. Opo. Paano tato i-recover? Paano tato papakari yung graray? Sa ngunyan po, konsyal, kung nagpupuuna po kita na mag-rehab kan si facility, lalong-lalo na po si Materials Recovery Facility, tanggal po si atop ka ito. Pero po, si kasunod po ka ito na ilalaag na si tama na pong Materials Recovery Facility. Dakula na po yan na ang capacity niya, ito kayang yaon sa tuya duman sa sanitary landfill. Temporary lang po ito. Ang capacity niya po 12 tons per day sana. Pero po itong ilalaagtang Materials Recovery Facility na moderno, ang capacity po kay ito mga 60 to 80 tons per day. Gusto mong sabihin, mayong mawawalat na basura na dahil na process within the day. Gabos po na proseso, ang urulay po kayan sa DNR, dapat mga 10% lang. Minimum na dapat iapon mo lang sa sanitary landfill. Ang sanitary landfill po kaya, pigihiling ta, nahiling mo po baga, konsyal, si pagduman mo po. Halos nag-ooperate na kita ng 1 year, pero dugay na po baga sila. Pigihiling mi po, si estimate mi, mga 5 to 8 years siguro, sana. Pero po, kung mapapakaray mi pa si waste diversion technology, baka po maglawig-lawig pa sa tuyang sanitary landfill. Yaw na po dyan si waste to energy technology, yaw na po dyan si waste diversion technology na sa hiling mi po lalong mapapakaray sa satuya pong sanitary landfill. Pag sinabi, Engineer, na diversion, waste diversion program, ano pong mga prosesong pig-aagihan kanya? Iya po, ang gusto pong sabihin ko, ang waste diversion program, halimbawa po, gawa ka ng 93 tons na basura, mix po yan. Although kita po baga segregated collection. Tayan po si mandato kang Republic Act 9003. Iyo po yan sinahiling pigsasarakat sa mga truck. Ano po? Iyo po. Okay, so Tapos po, dadaraho na yan duman sa sanitary landfill, igwa po kita ng unloading podium. Duman man po sa unloading podium, kung nahiling po nindo, may mga taho kita duman. Ano po ang ginigibo?
manual segregation po kan si basura. Gusto pong sabihin, kinukuha lang muna si mga mapapakinabangan ninda. Ang mga volunteers po tabi ito, konsehal, si mga recyclable sa Indayan. Pero katabang ni Sinda, pag separate po kan si biodegradable, si dahil nalalapang basura, ginigibot na po ining compost, kung nahiling mo po si mga composting bin duman. Ito man pong mga plastic, residual, napilian na po ito kan si recyclable. Si residual po, pigbibelta. Tapos po, kino-convert na iningon yan sa liquid fuel. Si talagang mayo na pong pakinabang, apunta po kato residual plastic, iyo po ito si inaapunta na sa sampuyang sanitary landfill. Okay. Kaya kung iisipon po, sa ngunyan po, mga nasa 20% pa ang satuya pong residual waste na pig-aalag sa landfill. Pero pigihiling mi po siguro next year or the following year, baka po abuto na kita ng mga 10 to below 10% na residual waste na ilalagda po sa satuyan sanitary landfill. Magayron pong hilingon mga tuwag itong mga abono duman na nahiling tam nakatarambak baga. Kaysa na to ang makikinabang tabi ka to engineer. Iyo po, yun na po yan si biodegradable na convert na po sa compost. Tinataota po yan sa satuya mga farmers group. Okay. Tinataota po yun. Nakulay ko na po si Ma'am Edna Bongalon Takay. Willing po sinda nakuha nun. Pero kulang sinda sa facility kaya kami na lang mahato duman sa nursery para po mapakinabangan mga kasatuyang syudad sa mga regreening, as in po duman sa food production kasatuyang syudad. Ito man pong mga cooperatives willing po na itao yan kasatong alkalde. Kaya po lang po mag-request kan si pangangay po kan si Abuno, itataw po yan na libre. Kaya tama-tama po ni at least matabangan ta sa information dissemination. Itong nasa loob kang itong nasa mineral water na garudyan. Fuel po. Fuel po ito. Po. Si produce man po ito, ano? Po. So, ito po, papakinabangan man kang ito po, iyan si sinasabi tang conversion kan si residual plastic to liquid fuel. Guwana po kita, nahiling mo na baga konsyal, ang gain factor ta po kato inaabot siguro mga 80%. Okay. Ang napoproduce niya po mga maximum 20 liters per day. Siguro po madagdag pa ini as we go on. Pero yan po kayang liquid fuel na yan, imbis gamiton ta po duman sa auto, gagamiton ta na po yan as cooking gas. Okay. Kaya po na-i-open mi na po ini, sasubmit ang studies po sa tong alkalde kay Mayor Nelson, tangani po na ma-finalize na po ini. As in ang mga recipients po kay ni, itao na duman sa mga informal waste sector. Libre po kung pwede, may saro pong pribadong kumpanya na pigkakaulay ta, na baka pwedeng sinda na mag-asumer kan si kusinilya, kan si cooking stove. As in po, si syudad naman si ma-asumer kan si liquid fuel. Para po libre. At least si pagluto, nakalibre na. Ang hahanapon na lang po, silulutuon pa. So, pwede po na dyan, sa mga orphanages, di ba? Yes, sir. Sa mga presohan. Opo. Sa ospital. At least Tama makababa pa kang kuya. Well, narisa ko, engineer, ang sarong problema ta naman itong wastewater treatment facility. Yes, Opo. Pwede pong ipaliwanag mo ito. Na-encounter ng mga problema kadto. Very vital po ini mga tugang duman sa compliance kang syudad duman Opo. sa ECC na tingtao. Para Yes, sir. dyan sa kuya. Saro po duman sa igo-obligar kang DNR po ang syudad na pigtawang kita ng ECC. Saro po duman si kaso kan si wastewater. Saro po yan sa byproduct kang pag-operate po kan landfill na naka-open sa naman po baga ang landfill. Igwa siya ng, halimbawa po, ang active cell niya is 100 square. Ito pong direktang uran na nagtatama po duman sa basura. Iyo po ito sa nagiging lishe. Ngunyan po, itong lishe na ito, iyan si pinakahabutang produkto na magigibo kan landfill. So, ang ginigibo po dyan, pigpo-process. Dinadara po yan duman sa wastewater treatment facility para po iproseso. Haliom po si mga deadly bacteria, haliom po si ibang mga pathogens duman, haliom po si heavy metal, and eventually po, pagdalagan niya sa Yabo River, malinig na siya. Kaya lang po, pigihiling na may mga kakulangan pa man po sa tuyang landfill, pigahalata po mo niya na bulan. Ang sabi po kasi contractor, maabot mo niyan si mga machineries mo niyan pong December. Pag nayaw na po ito, ma-operate na si Satuya pong wastewater treatment facility. Pero sa ngunyan po, kung siya lang ginagamit is recirculation technology,
which is acceptable man po ini sa DNR. Kaya lang po, siyempre, taon na siya, kay puhan po, nayaan na po, nag-ooperate na si Satuya pong si Satuya pong wastewater treatment facility. Kasi ini po mga tungang importante ni hinapot ko ni kasi eventually po si itong treated water kani iluluwas mo pasiring duman sa Yabo River. And ini po i-check ang DNR. So at least po naintindihan ta si Dahol na so very challenging engineer si transition from Balatas sa dam site to San Isidro. Pero yaon man po ang back up kang lokal na gobyerno kay puan lang pong dagdagan pa ning assistance. Apil mo po sa mga taga-Naga tungkol sa pag-handle kan mga basura ninda, pag-segregate, etc. Tangarig na mas lalo kitang maging mauswag na syudad. Opo, Konsyal, salamat po sa pagkakataon. Kami po sa mga interviews pa through meaning sinasabi, sigun po kaya duman sa Republic Act 9003, kaya puhan po na ang basura segregated. Yan po si number 1. Number 2 po, kaya puhan po si mga ito bagang residual na plastic. Ito bagang dahil naman napapakinabangan. Kaya puhan po sa source pa sana nalalain na po ito Konsyal. As in po, ang pagdara ka iniyo duman sa satuyang sanitary landfill on time. Kaya pinasabi mo po nga sa mga meeting, sa programa ta, sa barabarangay ta, na ang pigahanap na po si real-time garbage collection stage. Gusto kong sabihin, igualan kitang 30 minutos, pagluwas mo kang basura, may schedule po yan, may mga billboards kita. Dapat po 30 minutes, yaw na po duman si basura. And then 30 minutes po, yaw naman si truck para kolektahan siya. Gusto mong sabihin kaya kung siya, within 1 hour, dapat nakolekta na si basura mo. Dapat po yaw na ini sa satuyang sanitary landfill, pinoproseso na po. Sa panahon po kaya na nadidelay ini, siyempre po may biocomposting na nangyayari. Duman po sa biocomposting, yaw po duman nag-i-emanate si mandatang parong. Iyan po ang gusto tang i-eliminate. Kaya po sa hiling mi, continuous po ining pangapudan sa gabos pong taga-Naga, sa gabos pong mga commercial establishment, sa gabos pong operating mga negosyo na tarabangan ta po ini, ang may kinabang po kaning taga-Naga, ugali po kang Naga na maging malinig, as in, istrikto sa pangataman sa satuyang kapalibutan. Salamat po mga tugang, Engineer Joel Martin, very dependable, very reliable na department head kang Solid Waste Management Office kang City Hall, Naga City. Salamat po, Konsyal. Diyos mabalos po sa samuyang mga partners sa programang Pag-Urulayan Tapo. Engineer Boy Aman of Enjoy Realty and Development Corporation. Experience and expertise from www.enjoyrealty.com. Dids Cafe San Felipe. Awesome and affordable place to eat. Located at Parkview Executive Building in front of Montessori Campus, San Felipe, Naga City. And LYRR Corporation.